PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Ang PBN Broadcasting Network Incorporated asin ang DCGB nakikisumaro sa bilog na Katoliko na pagtubod sa pagkumemorar kan pagsakit asin paggagadan siring man pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Dahilan kaini hinanyugon niya to ang reflection ni Monsignor Crispin Bernarte. Uya kita ngunyan mga tugan padagos na nagurop-urop kan agi-agi ni Kristong kagurangnan sa pagsilibrar niya to kaining Semana Santa. Kung sain tinatawan niya to ning tamang pagmidbid ang sayang pagsakit, pagkagadan, alagaday man diyan nagtapos sa tuya na inaandaman ang pinakadakula sa gabos na selebrasyon na iyon sayang pagkabuhay liwat sa mga gadan an sa iyang resurreksyon. Alagad, tangani na kita matabangan sa pagurop-urop kan agi-agi kan sa iyang buhay digdi sa ibabaw nin daga, asin maako niya to an sa iyang mga tugon sa sato, an sa iyang mga katukduan, sa tuyang paghurup-hurupan liwat, an mga banal niyang tataramon. Siring baga ki San Pedro, kan haputon ni Jesus, siya asinan sa iyang pag-iriba. Kung siring duman sa iba, matalikod man sa iya, mabulag man sa iya. Ano ang naging kasimbagan ni Pedro? Kagurangnan, sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imo, ang tataramo ning buhay na daing kasagkoran. Magayuno na pahayag mga tugang ni San Pedro. Pagkatapos nadayada inindang dangugon si Jesus na kagurangnan, sa indang tinungkusan ang sa iyang mga tataramon, ang sa iyang mga katukduan, asin sa indang pinagyaman, sa indang ikinaugma, rinimpo sa indang mga puso. Kaya nagpahayag, kagurangnan, sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imo ang tataramo ning buhay na daing kasagkoran. Lugod pa man mga tugang, iyo man ini ang maginyatong pahayag. Sa lambang paghimati nyato kan sa iyang tataramon, rimpuson sa satuyang mga daghan, itago sa tuyang mga puso, asin dayaday niyatong balunon sa satuyang pagbaklay digdi sa ibabaw nin daga. Ang tataramo ni Kristong kagurangnan nasusurat sa Biblia. Kaya ugalion niya to mga tugang, ang dayaday na pagbasa, ang dayaday na pag-adal, ang dayaday na paghurup-hurup kan sa iyang mga tataramon na yaon sa Biblia. Sabi nga ni baga sa tuya mga tugang ni San Jeronimo, ignorance of the Bible is ignorance of Jesus Christ. Anday niya to pakasabot kang banal na tataramon na yaon sa Biblia, day pakamidbid ki Kristong kagurangnan. Nata mga tugang, dahil ta si Jesus, iyo ang tataramon kan Diyos, nani tawong tataramon, kaya nanibidbidan ta siya mismo sa iyang tataramon. Ang tataramon niya kaligtasan niya to gabos. Kaya ngunyan sa tuya natutukan ang sa iyang mga tataramon sa pagsaksi niya to kan sa tuyang pagtubod sa laog kaining banal na simana, inapod niya to Semana Santa o Holy Week. Tandaan niya to mga tugang na ang simanang ini, di tamang pwedeng apudon na Holy Week o Semana Santa. Dahil sana tayo ini ang pag-apod
kan kagabsan. Alagad, magigining Semana Santa para sa tuya. Magiging Holy Week para sa tuya. Kung kita maghinguha na magpakabanal, tangani ang simanang ini maging banal para sa tuya. Magayunon mga tugan, ta sa satuyang kulturang Pinoy, sa satuyang nasyon, ibaga ini ang inaaputang long holidays, halawig ang bakasyon, natatawan itong mga yaon sa Manila, mag-uli sa saindang mga probinsya. Asin ano ang saindang katuyuhan? Holy Week lamang ngaya ako, Holy Week lamang kami sa samuyang dagang tinubuan o sa samuyang mga hometowns o banwaan. Kaya iini ang rason, mauli tama Holy Week, alagad ang hapo. Ano daw kung sa satuyang pag-uli? Ano daw kung sa satuyang pagbalik sa satuyang mga banwaan? Talagang naginguha kitang magpakabanal, tangani maging Holy Week ini. Taba kung magayon mga tugan, napakatapos kay ning inaapod tang Semana Santa, Holy Week, nagbalik na naman kita kung saan kita nagtatrabaho, kung saan kitang lugar naghahaloy, asin masabi kita, dumangko, ginibo sa Holy Week sa sakuyang banwaan, sa sakuyang hometown, sa sakuyang tinubuan. Alagad, daimang kita ning panahon na maghinguha lamang nadagdagan ang anuman yatong naaraman manungod sa pagtubod, nadagdagan ang anuman na kabanalan na satuyang pinagsasaksihan, nadagdagan ang satuyang pagkadayupot kay Kristong kagurangnan. Kaya, ang mahimo kaining simanang ining maging Holy Week, ang mahimo kaining maging Semana Santa, kitaman sana. Asin sarok mga tugan na pwedeng makatabang sa tuya. Asin garantisado na matabang sa tuya. Tanganing maging Semana Santa, maging Holy Week, ining simanang ini para sa tuya. Iyon sa tuya na pagtaoning panahon sa paghimate, sa pag-adal, sa paghurup-hurup kan tataramon ni Diyos. Ang tataramon ni Diyos nakakapabanal. Ang kabanalan minapakarhay kan lakaw kan sa tuyang buhay. Ang kabanalan minapaugma sa satuyang buhay. Mga tugan, ngunyan, padagos niya itong paghurup-hurupan ang tataramon ni Jesus, tataramon na nakakaligtas, tataramon na garantiya kang buhay na daing kasagkuran. Ang satuyak mo niyan na paghurup-hurupan, iyo ang sa iyang mga katukduan, inaapod na kapaladan. The Beatitudes, yun ang pag-apudnyato kayan sa Ingles. Ang inaapod tang Beatitudes o mga kapaladan, sinasabi na iyo da ini ang Magna Carta sa pagiging disipulo ni Kristong kagurangnan. Aram niya to kung ano ang Magna Carta. Na yun dapat niya to mga tugang nasarigan, tanganing masundan, asin lugod pa man makatabang sa satuya, sa lakaw kan satuyang buhay, asin mapano kita ning paglaom. Kita gabos may diretso sa mga kapaladan. Dening si Isay man na binabawalan ka ini mga tugan. Kita gabos may diretso sa paghimati kan tataramon ning mahal na Diyos, sa pagsunod ka iyan, tangani makaabot kita sa iyang mga panuga na ding iba kundi ang kabilugan ning buhay, ang buhay na daing kasagkoran, na sa tuya sa nang mananamitan ang kabilugan, duman sa kahadian kan sa tuyang mahal na Ama. Iyo ini ang pinadigdian sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Mala ngani sa iyang pagtalikod sa tuya kan tapos na sa iyang misyon. Ano ang sabi niya sa tuya? Maenot sa tuya
tanganing handaan kita ning lugar sa harungkan sa iyang ama. Takon hain siya, dapat yaon mang kita duman. Iyo ini ang pahayag sa to. Kaya sa pahayag sa nang ini, kung sa tuya na susundan, kita tunay ng paladan. Paladan kita kung kita minapairarom sa kapangyarihan kan tataramon ni Kristong kagurangan. Paladan kita kung sa tuyang isinasabuhay, kung sa tuyang pinagsasaksihan, ang gabos niyang katukduan. Asin, hilngon niya to kung ano ini, na inaapod na Magna Carta daa kan mga disipulo ni Kristong kagurangan. Pupunan niya to ang pagsabot, ang pagpararong kan sa tong pakasabot, sa pagi kang paghurup-hurup kan lambang kapaladan. Asinan enot minasabi sa tuya, paladan ang mga dukha sa espiritu, hulita sa inda ang kahadeaning langit. Paladan ang mga dukha sa espiritu, hulita yaunda sa inda, o itatao sa inda, o mapapa sa inda ang kahadeaning langit. Sisay mga tugang, ini mga dukha sa espiritu. Dahil kita pwedeng magsabi na dahil taan sarong tao dukha sa material na bagay, dukha siya sa espiritu. Duwang bagay ini mga tugang. Enot, kung hilmunta sana itong material na kadukhaan, paano man kita magtaram na paladan ang siring na tao? Paladan daw ang taong dai ning desente, dai ning malinig na gubing. Paladan daw ang sarong tao na dai nga ning kinakakan na tama. Paladan daw ang sarong tao na dai nakakaaram kan sa iyang mga diretso sa buhay. So, bako itong material na kadukhaan ang yabi kang kapaladan, kundi ang kadukhaan sa espiritu. Iyo iyan ang minagibo sa tuyang paladan. Paladan ng mga dukha sa espiritu, poor in the spirit, asin sisay sinda. Itong mga daing ibang sinasarigan, kundi ang Diyos na kagurangan. Bako kung ikamay sadiri, bako itong sa imong kayamanan, ang sa imong unikong sinasarigan, ang sa imong unikong kaligtasan, ang sa imong unikong seguridad, digdi sa ibabaw ning kinaban, dahil kita magiging siring na paladan. Alagad paladan kita kung dukha kita sa espiritu, na dai mo pinag-inulisar iyan mga material na kayamanan, mga kayamanan na sabi ni Kristong kagurangan sa marhay na bareta o kaya sa ebanghelyo, na mga kayamanan na nalalapa, mga kayamanan na tinatakla, mga kayamanan na nahahabon. Bako iyan ang dapat na sa tuyang pugulan. Dahil kita magiging dukha sa espiritu kung ini ang sa tuya na sinasarigan. Kaya po niya ito mga tugan, ang mga material na bagay, dahil nabubuhay kita digdi sa material na kinaban. Alagad, ang kaipuan sa itong base, tanganing masimbagan, ang mga basing pangangaipo sa buhay. Na dailugod kita makaptan o makontrolan kan mga material na kayamanan kang kinaban. Kaya, tangani magi kitang dukha sa espiritu. Di niya to pagsambahon siring sa sarong Diyos ining mga kayamanan niya to. Pirang beses kita minatalikod sa satuyang katungdan pasiring sa mahal na Diyos. Tangani na atubangon ta an ano man na pangapudan, tangani na satuyang maaprobit saran
ang mga material na oportunidad digdi sa ibabaw ning kinaban. Pirang beses kita nagsayuma magpasimbahan, nagsayuma magsimba kung Domingo dahil tang kaulangan may relasyon sa satuyang material na mga bagay na buot makamtan. Paladan ando ka sa Espiritu, tadi sindan ibang sinasarigan, kundi ang Diyos na satong kagurangnan. Kung siring mga tugang, minsan ang sarong mayaman, pwede man maging dukha sa Espiritu, kung butas siya sa iyang kayamanan. Nayaon, tinawan siya ng oportunidad na magkaigwa ng kadakol na material na bagay sa kinaban. Alagad, inisaro man na oportunidad na ginagamit niya, tangani mas lalo siyang makatabang sa kapwa. Iyan ang mga taong butas sa pampugol kan material na kayamanan sa kinaban. Kaya even the rich can be poor in spirit. Paladan ang mga dukha sa Espiritu, sa inda ang kahadian ni Diyos o kahadian ning langit. Ang ikaduwa, mga tugang, minasabi sa tuya, na paladan ang mga nagmumundo, tasinda rarangahon. Paladan ang mga nagmumundo, tasinda rarangahon. Siguro, igwa sa tuya ning mga pilosopo na matarang. Paano man maging paladan? Nagmumundo na nga ni, paano ka maging paladan? Mga tugang, kung kita nakakamibid kan sa tuyang pagtubod, ano man nakamunduan na sa tuyang inaatuban, ano man nakamunduan na sa tuya na inaagihan, dinadarhan ning panranga kan satong kagurangnan. Mga tugan, siring sa sarong magurang, kung naghibian sarong aki, day man naugma an ina, day man naugman ama, pabayaan sana. Pabayaan sana na maghibi, pabayaan sana iyan, sagkod na magsawa siya kikahibi. Dai, pag nadangog ning sarong magurang, an hinibi kan sa iyang aki, tulos-tulos, nakikilikon, kakargahon, uubuon, lilingaon, tangani na matapos an sa iyang paghibig. Ang mga aktong ini mga tugang, mga akto ning pagranga, asin kunan ordinaryong magurang minagibo ka ini, mas lalo na ang Diyos na sa tuyang Ama. Ang Diyos day nyatok madadaog sa pagkaherak. Ang Diyos day nyatok madadaog sa pagkamuot. Ang Diyos day nyatok madadaog sa pagranga. Ang Diyos day nyatok madadaog sa anuman nagibong karahayan. Kaya, konsiring ang nahihiling sa iyang aki, yaon ang Diyos, dai mapabaya, minahatod ning panranga. Ang kamunduan minapahiling kan tunay na karahayan nin sarong tugan, siring man ang panranga asin pagkaherak nin Diyos. Sa sarong tawong nagmumundo, kung nahiling nin sarong tawong na may siring man na pagtubod, hinatod niya an anuman na pwede niyang itao, pwede niyang ihiras, asin iyo ini mga tugang, ang tunay na presensya ng Diyos na minaabot sa tuya, gamit ang sarong persona, sarong tao na arugman sa sato. Mga tugan, iyo ini ang panranga ning mahal na Diyos. Paladan ang tawong pinagmumunduan ang sa iyang nagiginibong kasaklan asinan sa iyang daipagkamaninigo. Natatapaladan dahilan taan Diyos perming yaon sa iyang kataip.
God always takes the side of the oppressed. God always takes the side of the sorrowful. Kung ang pagmundong ini tunay na namamatayanin sarong tao, daylan kan anuman na inaagihan sa buhay. Bakong pagmundo, tanawa rang kibisyo. Bakong pagmundo, ta nawaldas ang dapat ng pinag-ingatan niyang bagay. Alagad pagmundo, dahilan tanamidbidan niya ang sayang pagkukulang, namidbidan niya ang anuman na pagbalo, asinday siyang inaapudan, kundi ang kagurangan. Kaya ang kagurangan na di nagtuturog sa satuyang kamugtakan, daday na yaon sa pagsurog, matod kan sa iyang pagranga. Sabi mga tugan sa Salmo 51, versikulo 17, O Diyos, Espiritong nagsusulsol an sakong atang, mapakumbaba asin nagsusulsol na puso, daimo isisikwal. Iyon ang sabi kan Salmo. Asin ini ang mga dayaday na pinapangadyi kan tao kay itong panahon, kambanwaan kan Israel. Kaya dayaday nindang pinapatutuuhan ang panrangan ng mahal na Diyos na day sinasayuma sa si Isay man na tunay na nagmumundo. Nagmumundo, bako, ta nagibo ning maraot, kundi namidbidan ang halaga kang karahayan nagikan sa mahal na Diyos. Pinagmumundoan ang resulta kan sala niyang gibo. Asin dayong iba ini, kundi pagbalik mismo sa mahal na Diyos. Andalan pasiring sa kaugmahan ning pagpatawad, iyo ang tagob sa pusong pagmundo. Kung kita nagkasala, inaapudan kita na magbakli kang kasalan. Asin ano ang pagbakli kang kasalan? Enot pagmundo kang naginibo niya tong paglapas kang kabutaning mahal na Diyos. Bakong tunay na pagmundo, kung basta sa nakita mataram, I'm sorry, nadain niya to pinaghurup-hurupan, nadain niya to na ako nagibo ning sala, asin ngunyan namidbidan ko ang sakuyang kasalan, kaya ako nagmumundo, tanaraot ko naman ang kamatian kan sakong namumutan. Iyan ang pagmundo niya to kang kasalan. Bako ta kita natatakot kung ano ang satuyang padumanan, kundi ta satuya na nakulgan ang satuyang namumutan na kagurangan. Alagad mga tugang, ang Diyos minsan sa satuyang pagtaram na nakulgan takan satuyang kasalan, dahiyan ilinalaban sa to. He doesn't take it against us, kundi sa satuyang pagmundo, mas lalo niyang sinasabot ang satuya na pagtubod, pagsarig sa iya. Pinagmumundoan ta ang satuyang kasalan, dahil ta bako kitang maugma na minabulag sa satong kagurangan. Pinagmumundoan ta ang satuyang kasalan, dahil ta buot niyato na masangkuban kan sa iyang karahayan sa bilog niyatong pagkabuhay. Kaya paladan ang mga nagmumundo, tasindararangahon. Kita mga tawong imperfecto, kita mga tawo na yaon sa palain-lain na kahurasaan, kita mga tawo na may kaluyahan, ang gabos na ini minaambag, tangani kita
nakakagibo ning kasalan. Alagad, kung sa tuyang pinagmumunduan anuman na naginibo niya tong karatan, kung sa tuyang pinagmumunduan anuman na karahayan na nawara sa tuya, asin minaapod kita sa sayang ngaran, yaon andaing tapos na panranga na tinataw sa tuya ning kagurangan. Kaya ngunyan sa tuya na pagmunduan an sa tong kasalan. Ini ang pangapudan kang panahon kang Kwaresma, na yaong kita sa alitoktok ang panahon na iyan na inaapod niya to Semana Santa. Kang pinunanta ang panahon na ini, ano ang pangapudan sa tuya? Turn away from sin and believe the gospel. Talikdan ang kasalan, asin magtubod, kugoson ang marhay na bareta. Iini mga tugang, an sa tuyang takwan ning kasimbagan. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. An oras hatod sa Indukang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na, San Miguel Beer buksan na. Taste the summer, sama na, San Miguel Beer buksan na. Tara-ra-ta-ta, taste of summer, tara na. Drink responsibly. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Padagos kita ngunyan mga tugang, yaon kita sa masunod na kapaladan. Paladan ang mga mahuyo, huli ta sinda,
magmamana kan daga. Paladan ang mga mahuyo, huli tasinda magmamana kan daga. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Mga tugang, ang pagiging mahuyo, pinagdudulagan kan iba. Ang pagiging mahuyo, pinagsasayumahan kan iba. Ang pagiging mahuyo, habo kan iba. Dahil tadi nasasabutan kung ano ang pagiging mahuyo. Kung ano itong inaapuntang meekness sa Ingles. Kaya habo, unpopular, ining kapalada na ini sa iba. Tampaguna ta kang pagiging mahuyo, pagiging buntol, pagiging kobarde, pinag-uulukan, pinag-ingisihan, pinagbubuli. Iyan paguna ta sa pagiging mahuyo. Kaya dapat kita maisog. Termino kan mga holiness, dapat mataray. Dapat di ka pwedeng makarawan. So, habo kang pagiging mahuyo. Dahil kan sa tong ignoransya, dahil kan sa tuyang kulang sa pakasabot kung ano ang pagiging mahuyo. Kung ini ba kung marhay, kung ini da ikakarahay kan sa tuyang buhay, day ko ta na nagtukdo kay ni si Kristong kagurangnan sa sato. Day ko ta na nagsadol sa tuya na maging mahuyo. Alagad precisamente dahil ta ini sa tuyang ikakarahay, dahil ta ini sa tuyang ikakaugma, tayo yan ang kahulugan kang kapaladan. Kaya sa iyan itinukdo. Magigitang maugma kung kita mahuyo digdi sa ibabaw nindaga. Mahuyo, iyang pagiging mabuot. Kung bako kitang mahuyo, dahil man kitang magiging mabuot. Kung bako kitang mahuyo, dahil kita magiging umilde, umapakumbaba. Iyo yan ang pagiging mahuyo. Kadakol anday nakakasabot kan bakong gayong atraktibo, lalong-lalo na sa tuyang mga kaakian. So sabi ko, ang pagiging mahuyo, pagiging mabuot, pagiging mapakumbaba. Ano ang maraot kayan mga tugan? Ini marhay na gayo, kaya tinukdo sa tuya ni Jesus na maging mahuyo. Paladan ang mga mahuyo, tamapapasainda ang dagat. Ang mga mabuot, mahuyong tao. May kontrol sa sadiri, mapakumbaba, dahil paaram ninda an sa indang ignoransya, an sa indang mga kaluyahan, an sa indang mga pangangaipo. Kaya ipalan inan ang pagiging mahuyo. Midbidaan sa diri. May self-control. Natata may self-control kita. Taram niya to an sa tuyang kaluyahan, an sa tuyang ignoransya, an sa tuyang mga kaipuhan. Aram niya to iyang gabos. Kaya, day kita mapapasubo. Taday mo araman sarong bagay, day ka mabasang sanang lumaog dyan. Aramon sa imong limitasyon, aramon sa imong kaluyahan, day ka mataukan sa imong buhay sa anuman na bagay na day mo kakayahon. Kaya, igwa kitang limitasyon asin midbid ta iyan.
Gusto niya to na maging maugma. Alagad ang gigibunta itong kaya na sa tuyang makamtan. Bako na gusto ko kan mga bagay-bagay na ini, gusto kong masadirihan ini, alagad ay imang kitang kakayahan na masadirihan iyan. An bakong mahuyo, magibo ning salang bagay, tangani makasadirihan o masadirihan ining mga kamautan niya. Kaya, inaapudan kita na maging mahuyo, tangani lugod pa man, kita magkamit kan mga balaog na tinatao sa tuya, puong pamandigdi sa daga, sagkod makaabot kita sa kabilugan kang kahadian ng Diyos na panuga sa si Isay man na minasunod kan sa iyang mga katukduan digdi sa kapaladan. Masunod, paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa katanusan, kulit asinda pakakabasugon. Uliton ta mga tugan, paladan ang mga nagugutom, ang mga napapaha sa katanusan, kulit asinda pakakabasugon. Kumplitoon ta mga tugan. Bako manan sabi paladan ang mga nagugutom na papaha. Bako. Nagugutom na papaha sa katanusan. Iyan ang paladan. Mga tugan, kung minsan ang midbid sa nanyato na pagkapaha o pagkagutom, itong mga idinidikta sa tuya kan sa tuyang tulak by our stomach. Alagad magayunon ang katukdaan sa tuya ni Kristong kagurangnan manungod yan. Kan siya sinugutan duman sa kalantadan. Ang istorya baga mga tugan, pagkatapos na siya bunyagan duman sa salog kan Hordan, nagpasiring siya sa kalantadan. Tangani mga mag-ayuno i-abstinensya sa loob ning 40 aldaw. 40 aldaw asin banggi. Tanganihan daw ng sadiri para sa nagdadangadang niyang ministeryo publiko. Napugnan ang sa iyang misyon na itinalaang para sa iya kan Ama. Natapos ang sa iyang pagpamigbi for 40 days and 40 nights. Pagluwas niya ng God sa disyerto, sinapat siya ni Satanas, asin sinugutan, asin iyo inian enot na sugot sa iya. Kung ikaman ng God ang aki nin Diyos, aber, kambyuha daw ang gapong ininamaging tinapay. Dahil ta sa paghuna ni Satanas, ang tawong ini, kasi Jesus, Diyos na totoo, tawong totoo. Ang tawong ini na nag-ayuno, dahil nagkakan ning anuman sa laog ning 40 aldaw. Gutom na ini. Kaya sa sakuyang sugot, masunod ini, maaprobitsar ini. Nakasiguro si Satanas dahil taan taong ini gutom na. Alagad, ang demonyo day malaladop ang kadunungan ng mahal na Diyos. Minsan gurakno pa ang pasiklab kaiyan. Minsan gurakno pa ang paghuna niya na mapapantayan niya ang kadunungan kan sa tong kagurangnan. Day yan mangyayari. Ano ang simbag ni Jesus? Kan sugutan ni Satanas. Aber daw kung ikamananggad ang aki kan Diyos, gibuhang tinapay ang gapong ini. Sabi ni Jesus sa iya, nasusurat, it is written, yaon dyan sa banal na kasuratan, ang banal na kasuratan yaon sa Biblia, na iyon sa tong inaadalan ngunyan. Ang tao, dahil nabubuhay sa tinapay sana, kundi
sa lambang tataramo na minagikan sa nguso ning mahal na Diyos. Kaya mga tugan, dahil pa lang kita nabubuhay sa tinapay sana, kundi sa lambang tataramo na minagikan sa nguso ning Diyos. Kaya, an sa tong kagutuman, bako sana itong mga idinidiktakan sa tuyang tula, kundi kagutuman ta ang pagkawara, ang pagkadai ning katanusan sa tao kan sa tuyang banwaan, sa satuyang pagkabuhay ngunya na ngunyan. Kita gabos mga tugang makapagtaram, nakadakol an mga paglaban sa katanusan na tinukdo sa tuya ni Kristong kagurangnan. Ang katanusan ning mahal na Diyos, mga tugan, iba sa katanusan kan kinaban. Ang kinaban na nagtutukdo sa tuya ning katanusan nung kadayan matod sa tuya sa katuninungan, dahil ta bakong tunay na katanusan ang tinutukdo sa tuya. Di pwedeng igarantiya ning anuman na Supreme Court, ning anuman na korteng legal, ning anuman na tribunal, digdi sa ibabaw ning daga ang katanusan, dahil tainigikan sa nasa mahal na Diyos. Si Jesus mismo baga nagtarang, ako ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. Ang katotohan na ini, iyo ang garantiya kang katanusan. Asin ang katanusan na iyan, iyo ang minatao sa tuya kan tamang dalan, tanganing makamtanta ang kabilugan kan buhay. I am the way, the truth, and the life. Kaya, kita danay na magutom, asin mapaha sa katanusan. Bako ining simpleng bagay na pwede niya itong hipnoan ning anuman na timuon dyan, o kaya inuman ning kape. Bako iyan ang kagutuman asin kapahaan na sa tuya na pinag-aakop mo niyan. Kundi kagutuman sa tataramo ning mahal na Diyos, kapahaan sa tataramo ni Jesus, na iyo ang madara sa tuya sa tunay na katanusan. Mga tugan, paladan kita kung kita napapaha, kung kita nagugutom sa kabilugan kang katanusan. So bako sa nang kaptang kang katanusan sa tuyang mauton, kundi ang kabilugan kaiyan. Bakong katanusan mga tugang ang nangyayari ngunyan, lalong-lalo na naman ngunyan yaong kita sa panahong kampirilian. Nasa election season kita ngunyan sa Pilipinas. Nahihiling ta daw, namamasdan ta daw ang katanusan na pinagsasaksihan ng mga kandidato. Sa ruining basihan niya to mga tugang, kan sa tuyang pipilion. Maghanap kita ning mga tao na naghiinguan na mamuhay na matanos. Bakong matanos ang pagpakaraot ni kapwa. Dahil sa natakalaban sa eleksyon kontra partido, pinagraratan, rinaratakan ang sayang dignidad bilang sarong tao na siring sa iya linalangman na kabaing kalalawgo ning mahal na Diyos. Daing katanusan dyan. Daing katanusan sa si isay man na kandidato na nagagamit kang kwarta kang gobyerno. Daing katanusan mga tugan sa si isay man na yaon sa pwesto na inaabuso iyan, inaapi, inaaprobitsaran ang kasaradayan. Kaya paladan ang nagugutom sa kabilugan kang katanusan, napapaha sa kabilugan kang katanusan na ini, bako sa ng parte o kaptang kang katanusan, kundi ang tunay na disipulo ni Kristong kagurangnan,
anhanap ang katanusan na itinukdo pinagsaksihan sa tuya mismo ni Kristo na satong kagurangan. Asin, masunod, paladan ang mga mahirakon, huli kasinda mahihirakan. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Mga tugan, haputon taan sa tuyang sa diri. Nakapahiling na daw kita ning tunay na pagkaherak sa sarong kapwa. Ang pagkaherak, mga tugan, bako sanang pagtaram kayan. Being merciful is not a lip service. Pero kung ordinaryo sa tuya ang pagtaram, ay makaherak man siya, ay herak man sa iya. Mga tugan, ang siring na ekspresyon nagahalat ning tamang aksyon. Ang pagkahirak tawan taning pagpatutuo, bako sana pagsabi o pagsambit o pagtaram kaiyan. Hirak man, makahirakon man siya, hirak man sa iya. Ano ang ginibuta? Tangani na mapatutuuhan na kita nahihirak sa sarong tugan, na kita tunay na mahirakon. Ang pagiging mahirakon, iyo ang kusang pakikapwa. Na dai pinipirit, kundi sa tuyang nahiling ang kamugtakanin sarong tugan, asin idinusaytaan sa tuyang sadiri na maging parte kan sa iyang buhay, to be a part of his or her own life. Mga tugan, idinudusay ang satong buhay, bakong sa pagkaherak sana sa panaram, kundi sa pagbukaskan sa tuyang puso, tanganing patutuuhan, tawan ning ebidensya, ang sinasabitang pagkaherak sa kapwa. Asin ang pagkaherak na ini, kasabay ang pagpatawad kung igwa man na naginibo sa tuyang kasalan ang sarong tuga. Paladan ang mayrakon. Mayrakon na ang pag-isip kasaro kan pag-isip nin sarong tugang bakong pakilabang. Tangani masabutan ang sayang kamugtakan. Asin day kita makapagpaabaw-abaw na maghuna na mas marhayan sa tuyang kaisipan, mas marhayan sa tuyang kadunungan sa satuyang tugan. Ini ang dapat niya tong mamatian. Ang pakisumaro sa puso nin sarong tugan na nagmamauot ning pagsabot. Asin ang pagdaon niya to kan oportunidad na yan sa iya. Iyo ang sarong testamento ning pagkamahirakon. Paladan kita mga tugang na minasimbag sa agyat na inikan sa tong kagurangan, takadakol sa satuyang kapalibutan ang mga tugang ang kapwa na dapat niyatong sabuton, takwaning kasimbagan sa saindang kadaihan. Solamente ang mahirakon ang nakasabot kaiyan, solamente ang mahirakon ang minatao kan tamang kasimbagan, bakong susog sa saiyang kamakwutan o kapritso sa buhay, kundi susog sa tunay na pangangaipo nin sarong tugan, lalong-lalo na itong mga yaon sa kadukhaan, itong mga yaon sa laylayan. Iyan, mga tugang, ang magiging palada. Masunod, paladan ang malinig ang puso,
huli ta mahihiling ninda ang Diyos. Paladan ang malinig ang puso, huli ta mahihiling ninda ang Diyos. Blessed are the pure of heart, because they will see God. Ini mga tugang nangyayari minsan sa aktwal niya tong buhay ngunya na ngunyan. Dahil man kita mga tugang, kay po maghalak pa na kita magadan, tangani mahiling taan Diyos. Definitely, we don't see Him face to face. Kaiyan mangyayari pagkatapos na kita tumalikod na digdi sa ibabaw ning kinaban. Alagad ang mahal na Diyos, namamasdan ta, nahihiling ta, namimidbidan ta sa satuyang kapwa, sa satuyang kapalibutan, kung kita malinig ang puso. Paladan ang mga malinig ang puso. Sinda ang mga tawong ang katuyuhan sa buhay, dai hinahaluan ning anuman na bunga kan makasadiring kaisipan. Iyan pala ang may malinig na puso. Dai hinahaluan an sa iyang kaisipan, an sa iyang intensyon nin anuman na pagka makasadiri. Malinig ang puso, makakahiling sa Diyos. Magayunon na sa tuyang balikan ang istorya kan malaylay na aparisyon o sabiyon ta mga milagro ni Santa Maria. Kisa siya nagpahiling, bako man sa mga tawong prominente, bako man sa mga milyonaryo, bako man duman sa may mga dakulaon ang pangaran, bako man duman sa mga maiisog makapangyarihan. Duman sa Fatima, Portugal, nagpahiling si Santa Maria sa tulong aki ning mga paraoma. Mga simpleng tao, inosente, tasinda mga aki pa. Natakba ko duman sa mga taga-syudad puminahiling itsinda, duman sa mga inaaputang socialites, duman sa mga cream of the crop ni inaapod. Alagad ki Lucia, ki Francesco, asin sa sayang tugang. So, digdi sa tulong aking ini. Siring man, duman naman sa Lourdes sa Francia. Kisa siya nagpahiling sa sarong simpleng daragita ki Bernardita. Duman sa Guadalupe, Mexico, kisa siya nagpahiling sa sarong taga-baryo, sa sarong pobreng lalaki, dukha daing pangaran. Daing pangaran na dakula na midbid sa banwaan. Duman ki Diego. So, ang mahal na Diyos, siring man, minapahiling sa malilinig ang puso. Kaya itong mga tawong itong sa kuyang na-mensionar, nakahiling kaitong aparisyon kan sa tuyang mahal na ina, na sugo kan sa iyang aki si Kristong kagurangnan, tangani nabalikan ang sa iyang mga katukduan digdi sa ibabaw ning kinaban, asin simbagan ang sa iyang pangapudan sa kabanalan. Dahil pa bako man ini pangapudan ni Santa Maria, pangapudan ini ni Kristong kagurangnan, be holy
as your heavenly Father is holy. Magpakabanal kamo, tan sa indong ama banal. Magpakamarahayon kamo, tan sa indong ama marhal. Asin ang gabos na ining katukduan, inuulit ni Santa Maria. Tayo yan ang sa iyang misyon. Digdi sa ibabaw nin daga. Sagkod ngunyan duman sa kamurawayan kan langit. Yaong paan sa iyang intervensyon. Tangani na ipadagos ang naging misyon. Asin ano ang misyon na ini? Nadayaday na darahon kita na mga nagtutubod, umatubod pa, pasiring kay Jesus na kaguranan, tayaon sana sa iya ang kabilugan ng buhay. Mga tugang, ang malinig ang puso, iyo ang nakakamidbid kaiyan. Kaya, hagadon ta sa kaguranan, nalinigan ang satuyang mga puso, tanganing ngunyan, mamidbidan ta siya, digdi sa ibabaw nindaga. Si Jesus baga mismo ang nagpahayag sa tuya na siyan Emmanuel. Ang buot sabihon, Diyos na uya sa to. Asin ang Emmanuel na ini ang nagtaram sa tuya. Where 2 or 3 are gathered in my name, yaon da siya sa satuya. Sarap pirmi kitang komunidad sa pamilya na iyon enot na simbahan. Kaya, kung dayaday na yaon nakatutok kita ki Kristong kaguranan, yaon na dayaday siya sa sato. Kaya, digdi pa man sa daga, nahihiling ta, namimidbidan ta ang Diyos. Asin, mas lalo tang mamimidbidan pag abot niya to sa kamurawayan. Masunod mga tugang, paladan ang mga malinig ang puso, huli tamay ay paladan ang mga parapatuninong, huli ta aapudon sindang mga aki ni Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, blessed are the peacemakers, ta aapudon sinda na mga aki ni Diyos. Ang katukdaan ni Jesus na kaguranan, na kita maging mga parapatuninong, na kita maging mga peacemakers, bakusan ng peace lovers mga tugang, peacemakers, parapatuninong, makers, builders of peace. Kaya iyo ini ang saro na babasehan na kita tunay na aki ni Diyos kung kita naghihinguha magpatuninong kan satuyang kamugtakan, kan satuyang kapalibutan, kan satuyang iniirokan, kan satuyang bilog na kinaban. Magi kitang para patuninong. Iyo ini mga tugang ang hinahaditan kang bilog na kinaban. Dahil ta kadakol na mga leaders ng mga nasyon ang habo magsunod kan katukdoan ni Jesus na kaguranan. Makamurumundo mga tugang, takadakol na mga leaders, kadakol na mga tao sa kinaban na naguhuna na dahil kaining karibukan o kaya ining kagubutan kan sa tuyang pagkabuhay ngunyan na ngunyan sa manlain-lain na parte kang kinaban, ang solamenteng solusyon, gera. Mga tugang, nungka day ini sa katukduan ni Kristong kaguranan, nungka day ini sa kaisipan ning mahal na Diyos. Ang gera, nung kaday magiging solusyon sa anuman na pagkabaranga o anuman na problema kambanwaan. Ang gera, nung ka day mahaton sa tuya ning katuninungan. Minsan igo kitang pigaapon na pagkatapos kan World War, ngaya peacetime, hain so peace, natatangon yan, gera na naman. Gulpiyo na nasyon ang nagigirera. Dahil ta, habo kitang
magsunod kan katukdoan ni Kristong kagurangnan to become peacemakers. Iyo ini ang pangapudan sa tuya. Kung buot niya to maging disipulo ni Kristong kagurangnan. Sa paglakbay o pagbaklay ni Jesus kan mga panahon kairibanan an sa iyang mga disipulos, kanda isinda pinaagi duman sa sarong lugar, ano ang sabi kan mga disipulo sa iya. Ngaya kagurangnan, ano daw kung hagadon ta na oranan ning kalayo ang mga taong iyan tanganing matapos na sinda. Sinagwi sinda ni Jesus. Dahil tabako ini ang kaisipan ng Diyos. Bako ini ang katukdaan sa tuya ni Jesus na kagurangnan. Paladan ang mga parapatunino. Paladan kita na nagsasabi na kita mga aki ng Diyos kung kita maghinguha na maging instrumento ng katuninongan digdi sa satuyang banwaan. Ang katuninongan na ini dapat magpuon sa lambang harong. Ang katuninongan na ini sa harong makakaapektar, makakaulakit sa banwaan. Ang katuninongan kang banwaan, matod ning katuninongan sa bilog na kinakban. Araw ka ang mga tugang, ang bunga kang katuninongan. So, garo iyan mga tugang, so, helang na madaling kumalat, nakakaulakit tulos. Kung itong helang nakakaulakit, mas lalo ang katuninungan gikan kay Kristong kagurangnan nakakaulakit. Kan siya mamundag digdi sa ibabaw ning kinakban, pagkamundag pa sa naiyan, nagkaigwa ning katuninungan duman sa banwaan. Alagad, kung kita minasuhay sa iya, de kitang ibang aabtan, pagkabaranga, karibukan, asin iriwan. Paladan ang mga parapatunino, tasinda aapudon, mga aki ni Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanusan, hulita sa indaan kahadean ng langit. Pinapasakitan dahil sa katanusan. Bako man ini mga tugang pagtao kang buhay niya to tanganing torturon. Kundi parte kan sa tuyang buhay ang pag-agi ning mga kadipisilan, ning mga pagbalo. Ang pagbalo na iyan nagpapasakit sa tuya. Parte iyan kang krus na sa tuyang pinapasan digdi sa ibabaw ning dagat. Paladan kita kung namimidbidan ta ini, na inipalan mga paagi kang panlinig sa satuya, tanganing mabilog ang satuyang pagsarig, mabilog ang satuyang paglaom sa mahal na Diyos. Yaon kitang ngunyan mga tugan sa jubileo kang paglaom. Taon ning paglaom. Lugod pa man, itaw niya to ang bilog na pagsarig sa mahal na Diyos. Jubilee of Hope, magayunon ang acronym kan hope mga tugang. Ang sabi, HOPE, hope, hold on, persecutions end. Padagos kita kan sa tuyang pagbaklay, padagos kita kan sa tuyang pagsarig sa tataramuning mahal na Diyos. Ang gabos na ining pasakit, ang gabos na ining pagbalo, matatapos. Hope, HOPE, hold on, problems end. Padagos kita kang paghimati kan tataramo nin Diyos. Padagos kita kang pagsarig kay Jesus na kagurangnan. Gabos na problema, matatakwaning solusyon. Gabos na problema, matatapos. Hope, HOPE,
HOPE. Hold on. Poverty ends. Padagos kita na maglaom. Padagos kitang magsarig sa mahal na Diyos na yun nagwawaras kang gabos. Ang satuyang mga kadaihan sa iyang hihipnuan. Ang satuyang kadukhaan, ribayaning kayamanan, duman sa kamurawayan. Tangani na kita mag-ugma sa daing tapos na bangkete sa lamesa kan satuyang ama, duman sa langit. Ultimamente mga tugang, ang sabi sa tuya, paladan kamo kung minumuda kamo, pinapasakitan, asin pinapakaraot kan mga tao dahil sa ko. Arog man kay niyang ginibo sa mga propetang nainot sa Indo, urog na maugma kamo, tadakula ang balo sa Indo sa langit. So, ining kabustan inaagihan ng mga kadipisilan, mahatod palan sa tuya sa kabilugan ng buhay, kung kita nagsasarig kaining mga tinukdo sa tuya ni Kristong kagurangnan. Kung kita minapairarom sa kapangyarihan kan sa iyang mga katukduan, kan sa iyang mga tataramon, na ansumada iyo ining mga kapaladan. Kaya mga tugan, an huring pagirumdum sa tuya. Tangani na kita tunay na maging paladan kita kung kita dayaday na naghihimate, kung kita dayaday na nagbabasa, kung kita dayaday na nag-aadal, kung kita dayaday na nagpapamibi, kung kita dayaday na nagsasaksi kan tataramo ng Diyos. Siring sa pahayag ni San Pedro, kagurangnan sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imo ang tataramo ning buhay na daing kasagkoran. Lugod pa man sa mga tataramo na ini, maging mabungan sa tuyang Semana Santa, asin magatod sa tuya, sa alituktok kan sa tuyang selebrasyon, siring man alituktok kan sa tong pagtubon, alituktok kan marhay na bareta, ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, na yung mga tugang an kapahayagan kan sa tuyang panggana sa anuman na kapangyarihan kang kinaban dahil takita mga paladan. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB